Belai hambai joto media ta husono buhusono tai sini joto 16 Monday pulun pun joto wadir sotani kholomo opung jorao tai khaklendor joto no kaham no tongbai na ne belai khan angkok mani bagi kaisa sini tini ne press meet o sini ba sini kaisa lukurok saiman na bagi kaisa oro jeng kuthum laine nor bising teke saklai nai tongo tongo jago sini election management committee convener sini Akuk Durga Charan Deborma yang tong sini Dacitra Moni sini vice chairman management committee ni tai sini YTF ni president sin Takung Manus TWF sin leader sini Bukuk Okra Kakuli Deborma engkai tini nor ni bisin teke kaisa saklainya musumakai sing miau kaisa lukurokno request khaima tongo je buskani 6 tarik sini kaisa champona war hatin simi komtia hatio kaisa masre liklanya ni saklai mani abo jeng saklai mani ulono sini habo bagra suno kogrekha je sini duita constituency o sini Jirania 15 Jirania tai sini 16 Mandai Pulinpur mo constituency kanai milui combine khaini kaisa program kaisa mass gathering program jeng Mandai Gurumon Stadium khaini bagai sono saka aboni bagai bubagrano belai hambai asa jora kaisa ni bising pono sono jora nan bagai bufai tongo so abono norona koinai buskani 6 tarik abo sing khlaigralia abono sing postpone khlainai jeng 9 tariko jotono sarik 4:30 ni bisingo jeng adinano 4:30 jeto sin program jeng target na hanai 3ta ni bisingo jeng Mandai Kalichomni ni kaisa jaga tongo a jaga ni simi jeng rally khai jeng stadium bisingo jeng je Gurumon stadium bisingo jeng haplainai gabon koinai jotono no 3ta ni logi no jotono aro sapoina ni bagai jehetu jeng program start khlain 4:30 o angkai jeng 3ta aro Kalichomni Mandai Kalichomni ni sinijak kaisa jaga tongo ba aro a jaga no jeng puthulainai gabon ni bagai je mansak sini o 16 nogo Mandai Nogor Pulinpur ni joto akutai buhuchongno joto sini TWF YTF Tipramotha TISF joto lukrona koinai buskani 9 tarik sini bubagrani presence o kaisa mass gathering nan thangi tongo abono jeng a jagao kom manina jeng 30 to 40,000 borok jeng jate kuthum rinani bagai joto no ang koinai de mansak saktharan bagai tai baki je nangmani abo sini management committee ro boroklo saklainai bahi bahi ke phainai tam ke phainai abo boroklo saklainai tam ke last tini nor bisinti saklai risiwano 10 tarik sini last sini campaigning a campaigning dino hongke jeng 10 tao jeng RS parao jeng kuthum lainai RS parao kuthumoi a jagao jeng sini joto bisini joto boot committee ni je gari nangmani gari joto je gari tongmani aborun jeng adino je baksa sono kormosari rok bosawo baksa sini retired person rok bosawa dino je jani nago gari tongmani jotona dino tiklaibai nai abon bai kom holi janga dino 500 ni upor sini vehicles a jaga tongnai kono jaga ko sini TWM rok kanai ama hike jeng target na ka tai je siklar no hongkai sini joto siklar na dino 500 ni above sini bike adino jeng joto lama ongkhori jeng route sukrungnai tai thanchani fan phurungnai abo hike jeng last campaigning abo joto ni grand sini rally ngani bagai joto ni chaitongmo joto ni saktharmung ang joto ang logisano joto norok jate adini bagai norok joto no mansak mentally and physically norok ready ngan bagai ang norok joto no koinai hambai April 2026 jora hangangkai 4:30 PM sini mass gathering start nai aboni bagai 3 taon seng Kalichomni ajaga seng kuthum lainai abo ke sini bubagrani bisingti khlainai bini manjak bumai seng mass gathering nani thangi tongo abon jotono reading tongbai hambai